Andre udah datang belum? Belum. Mana lu? Ngamen biasa lampu merah. Kayak nanya lagi. Jadi ah, gua ngeri banget nih aki-aki. Ngeri nggak bu? Di mana aja? Ada dia mah, kayak jerawat baru. Lu makanya mulut lu jangan lemes. Awas lu lemes gua nggak kasih bagian. Ya nah, abang lu mana pernah. Gua mah dukung aja mah, sayang sama lu gua mah. Yaudah kalau sayang lu anterin gua lah, males banget lu diem di rumah doang. Ya Allah, gua meringkel aja orot. Gak usah dengerin Bang Karmun ya. Ayo kita pulang, Bang. Ayo. Enggak, udah lepasin. Indun, denger ya. Ini urusan gua sebagai suami lo. Bang Somad, denger ya. Besok pagi nih pokoknya gua datang kemari lagi nih untuk minta bagian si Indun. Maaf ya, Bang. Ayo, Hamzah. Masalah kita kagak ada habis-habisnya, yuk. Ayo, masuk, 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 masuk. Ngapain lagi kita di sini? Udah masuk sana. Iya, Pak. Bang Karmun. Apa lagi? Dun, lu tuh bikin gua malu tau nggak? Bisa-bisanya ya, lu tuh ngomong gua tuh bohong depan abang lu. Bang Somad itu jual rumah buat bayar utang, Bang. Itu juga masih banyak kurangnya. Ya udah biarin aja. Itu kan hak lo. Kalau hak lo itu artinya hak gue juga. Gue ini laki lo, Dun. Tapi Bang, abang kan denger. Ah, udah diam. Nyerocos aja dari tadi. Pokoknya nih, besok pagi gue bakal minta sama abang lo. Ingat, kalau duitnya udah sama gue, awas lo. Mak, yang sabar ya, Mak. Kata Pak Ustadz, orang yang sabar itu dijamin masuk surga. Andre, alhamdulillah tanah sama sawah kita di kampung sudah laku 150 juta. Wah, secepatnya abang mau kasih calon mertuamu itu. Ah, alhamdulillah. Bah, Andre juga punya kabar baik. Apa itu? Andre udah dapat kerja lagi, Bah. Barakallah. Alhamdulillah, Bah. Abah bersyukur sekali. Tapi kamu harus tetap profesional ya. Pastilah, Bah. Tenang. Kayak nggak tahu Andre aja. Abah dengar dari si Nani, tanah sama rumahnya Somad sudah laku 2,1 miliar. Kok udah laku, Bah? Cepet banget ya? Sayangnya cuma laku segitu. Ya, resiko. Kalau jual butuh kan begitu. Iya sih, Bah. Mungkin ini udah jalan yang terbaik buat Encang Somad. Encang Somad punya itikat baik untuk bertanggung jawab. Mudah-mudahan Allah melancarkan segala urusannya ya, Bah. Amin. Besok nih ya, setelah pembayaran nih rumah, lu Jai ikut babe. Kita cari rumah secepetnya yang harganya sekitar 300-400 jutaan gitu, ya. Ya, babe, hari gini nyari rumah 400 juta. Babe, babe. Dari sini apalagi 400 juta mah. 400 juta baru tanah doang, Be. Ya, kita nyari. Rumah bagus. Rumah keong. Rumah keong yang keongnya keluar, rumahnya doang Ya tinggal. kali aja ada kita nyari. Kita kalau mau 400 juta jadi cariin, nyari bedeng pinggir rel, mau nggak? Tabrak dong, Bang. Apa Be, mau nyari rumah yang harganya murah? Ih, nggak mau deh ah. Pasti nanti tinggalnya sempit-sempitan terus kita tidur tumpuk-tumpukan kayak bebek. Ih, nggak mau ah. Kansa, lu kalau mau luas no, tidur lapangan bola sama lu sendiri. Wah. Mau tidur ke gebok. Bang Jai! Bangun tidur ke gebok. Ayo ketawa. Serem banget sih, nya tuh ih ayo tuh. Waduh, ilep. Tapi bener juga Bang, kalau bisa sih Bang, Abang cari rumah yang jangan terlalu kecil-kecil banget gitu Bang, yang gedean dikit. Ya Gitu. kasihan anak-anak lah Bang, udah gede-gede kan. Elah, Nur, gue juga maunya begitu. Hah, kita kudu nyadar. By the way, Apa? Ngomong apaan? Ngomong apaan? Jatahnya Cang Indun gimana coba? Oke, ntar lu kasih aja tuh encing lu ya. 10 GT. 10 juta ngomong. Ya 10 juta. Nah, bilang tuh sama dia. Heh, bisa sih ngasih segitu bagiannya ya. Iya, siap. Ntar Jai anterin dah duitnya. Berdoa aja mudah-mudahan Allah kasih kita rejeki, mudah-mudahan kita bisa dapet rumah yang kita pengenin. Amin. Gitu. Deh, mendingan sholat maghrib bareng-bareng deh yuk. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Ya Allah, ya Rob. Jangan bebani atas diri kami apa yang keluar dari kemampuan kami, ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pemberi dan Penolong, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Permisi Pak, kami mau melaporkan Pak. Rumah Pak Somad sudah laku Pak. 2,1 miliar Pak. Dan mengenai pembayarannya besok Pak. Bagus. Besok kalian minta uangnya sama Somad. Apa uangnya diambil semua Pak? Ya diambil semua lah. Masa itu aja kalian masih nanya? Siap Pak. Siap, Pak. Besok kalau Somad tidak mau membayar utangnya, karena belum jatuh tempo waktunya, kalian paksa dia bawa ke kantor, ngerti? Siap Pak. Kami mohon permisi Pak. Kok tumben nggak nganter Ayu belajar ke rumah Rosa? Ini Bah, bentar lagi Andre jalan. Andre, apa benar setiap malam Ayu belajar ke rumah Rosa? Apa denger dari si Nani? Katanya Ayu itu nyanyi sama gerobak keliling di lapangan Beji atau di mana itu? Gimana ceritanya? Iya Bah, sebenarnya selama ini Ayu keluar malam itu bukan belajar di rumah Rosa, Bah. Ayu ikut ngamen keliling. Ngamen? Nyanyi keliling? Andre, kok bisa? Ayu ngelakuin itu semua buat bantuin keluarga, Bah. Buat bantuin Cang Somad. Andre juga awalnya sempat nggak setuju. Tapi setelah Ayu ngasih penjelasan, akhirnya Andre coba buat paham. Dan demi keselamatan Ayu, keamanan Ayu, Andre sendiri, Bah, yang awal Ayu di saat Ayu lagi ngamen. Kasihan Ayu. Dia anak yang baik, anak yang berbakti pada orang tua. Abah bangga sebagai calon mertua dia. Andre pengen minta tolong sama Abah. Kalau bisa Cang Somad jangan sampai tahu ya, Bah, masalah ini. Iya, Abah paham. Abah ngerti, ya. Percuma air kau siramkan. Mana kuncinya gue lupa. Bang, Andre udah datang belum? Belum. Mana lu? Ngamen biasa lampu merah. Kayak nanya lagi. Jadi ah, gue ngeri banget nih aki-aki. Ngeri nggak bu? Di mana aja? Ada dia mah, kayak jerawat baru. Lu makanya mulut lu jangan lemes. Awas lu lemes gua nggak kasih bagian. Ya, abang lu mana pernah. Gue mah dukung aja mah, sayang sama lu gue mah. Yaudah kalau sayang lu anterin gua lah, males banget lu diem di rumah doang. Ya Allah, gue meringkel aja orot. Meringkel aja lu kayak ular kadut. Ya deh ya, gua jalan ya. Ya, hati-hati. Ya, yuk. Lu kata apa lu?